Épisode 4 de l'histoire de Fatou et du miroir du palais. Au lever du jour, Fatou et Moussa partagent un repas volé à la cuisine royale. Devant eux, reposent 3 trésors, la fiole de lait d'hyène, l'œuf de Kalao qui porte le chant du baobab, et la calebasse où brille la larme de Moussa. La vieille Makourou surgit des racines d'un fromager et révèle le secret, il ne faut pas mêler les objets, il faut les faire parler ensemble. Le lait fait rire le miroir, le chant l'endort, la larme le fait pleurer. S'il rit, dort et pleure à la fois, le miroir se brise. La nuit venue, Fatou et Moussa passent par un tunnel étroit sous le palais. L'air y est lourd, mais ils avancent en silence jusqu'au cellier, juste sous la chambre de Doussouba. Le miroir noir repose sur une natte de panthère, près du lit de la sorcière, qui sommeille à moitié. Quand Fatou approche, le miroir s'illumine et reconnaît sa présence. Doussouba se réveille et appelle les gardes. Trop tard. Fatou verse le lait d'hyène, le miroir éclate d'un rire métallique qui secoue toute la pièce. Puis elle ouvre l'œuf de Kalao. Le chant grave du baobab tombe sur les hommes comme une pluie lente, les gardes bâillent, s'asseyent, puis s'allongent. Doussouba lutte contre le sommeil, mais sa volonté vacille. Fatou ajoute alors la larme de Moussa. Le miroir se couvre de larmes de verre, et son rire devient un souffle éteint. Rire, sommeil et pleurs s'y mêlent jusqu'à le rendre fragile. Fatou, suivant le conseil de Makourou, ne regarde pas son reflet et parle à Doussouba avec calme, lui disant que la peur n'est pas une force, mais une prison. Un craquement immense traverse la chambre. Le miroir se brise en poussière d'étoiles, et une lumière blanche libère toutes les âmes qu'il retenait, dont Manu Makan, la mère de Fatou, venue poser un baiser léger sur son front. Doussouba s'effondre. Moussa lui touche l'épaule sans colère. Alors, pour la première fois, elle pleure vraiment et demande pardon. Le roi s'écointre, voit la vérité, et retient son jugement. Il déclare qu'au matin, la justice viendra, mais qu'au soir même, chacun pleurera ce que le miroir avait volé.